Paroi Sirakrehini Amri LAC BJP Candidate Dr. Habe Teron aphan kichengsi jirgindenga havar ararutum kangthum karne lapen BJP Election Management Committee sai hem kimi pustame Dr. Habe Teron ariteng pen inputekan Lakha Sirkep Amreng Constituency jirgindeng ahem pialong Paroi Sira Krehini Amri LAC BJP Candidate Dr. Habe Teron aphan kangthum karne ajaimek kedengpon Labangsu kangthum karnia hut amreng adolong along pen car bike pachejeng bonsi jirkindeng arong supian palidamsi Paroi Sira Krehini Amri LAC BJP Election Management Committee sai hem kimi Dr. Habe Teron adeng pen ingpu ponsi BJP alamas dame ingthur ponno Dr. Habe Teron pen kaning je ponke jirkindeng araratum lapuan armuki ong pen niliphan nangkang thum karnia pot ningting sampiglo pasi ningje pon La penjong si kili kachapati dun haidet lote kupima amreng constituency ara tum akar ike pachum vivek ji pusi lamchak chipitekan. La penhal pu amreng constituency lokele me simate I emrina terang pipen pusitame Dr. Habe Teron aphan ongdung a vote pen pahaidun veklo nang pusi jirgindeng ara tum aphan pachini ponro. Jirgindeng pen samsing ti carbin long life.